arrest ma khenai. Are khe arrest ma khenai. Are chini songram chole nai. Are khe songram chole nai. Are khe songram chole nai. Tini 9 tarikh ni sarwi o chini bubagrano je attack kheno, attack khemo BJP coalition, BJP IPFT coalition government. Jebabe chini bubagrano, chini Tripura dophani mphano mthoi ni je attack khemo, Mohanpur ni SDM office ni je SDPO ba SDM, boroni je buddi bai boroni kuch, boroni je boroni structure bai khiye, bo item khemoro, bubagra no je attack khemoro, abo din ma, abo jati, abo je buno attack khenai wainsa rokno 6 ghonta ni bisingo dai phre phre arrest kheni wngthok, arrest jodi se kheya wngkhe, chwng aboni protibad khenai, aboni brihattor andolon khenai, nangkhe chwng Tiprasa dopha, chwng Tripuri dopha, nangkhe lop pho thwi pai thangthok, chwng jodi se chini chwng rinai, arung baye, bubagrano je attack kheni hinai rokno, 6 ghonta ni bisingo dai phre phre arrest kheni wngthok. Arung bai chini bubagra je jaga o tongnai aboni loge o chwng tongo. Bubagrano je attack kheni hinai rokno, je kalenkari BJP IPFT coalition government je babe bini saka o attack kheni hiya bono planning khemo abono chwng slingo, betha khe chwng naisleo chwng sniyo. Ar khe wngbaye bubagrano je tangsani bumai attack khenani chwng aboni bai protibad khenai aboni bai chwng manai nai chwng Tripuri dopha. Arung bai chwng kham maya. Ar khe wngbaye khnaini je chini bo Jampui Damsora ba 1 number constituency othoba 1, 2, 3 seat je Kanchanpur sub division ni bisingo je bo joto su constituency chini thiyo je chini thiyo khnaio, kaham krung khiye jodio se counting yo ja kaham krung khiye jodi se chwngno joylab khepaimon pore bo chwngno chini saka o attack khenai khe chwng Tripuri dopha kaham mayang nai. Chini Tripuri dophani sao saka o jodi se aboni jobab chwng rinai. Ang bai kaham kaham khe ma sirinai. Kaham kaham khe ang bai bono wainsoye samung ma tangnai. Ese chini central government ni je force tongnai rok ba Tripura ni je ro state rifle ba je kono roni prosason wngya arokha doptor tene brano request ma khe o. Arung bai kaham kwrwng khe nai man boye. Sudu Tripura ni je prosason bai phaing kai ang khe central ni dai phre phre fuji Assam Rifle ba army borok no twi biye kaham kaham khe bo counting, election counting no kaham kaham khe success wng bo panda kaham kaham khe tuken man bo panda o kabau ye ang arung boye jodi se khnaio bo counting ni somoyo jodi se chwngno je kono babe chwngno attack khe nai khe abon bai spo dainai Tripura sorkar dari wngnai. Arung bai. Ar khang bai joto takhum kho mampha chini Tripuri dopha je Tripura o tongnai ba phatharo tongnai rokno pha jotono yakung yak bak khe ang ma khabao chini intellectual person rokno bike tongpha gari tongpha khao hapha bina puisa o joto nangkhruklaima joto sacrifice khema Tripuri dophani sningmari manman bo panda o joto nangkhruklainai hiya bo message riya. Akhe tre thaya bubagrano je attack khenai rokno bo wahaya biskango pho jodi se nukhe borokno bai chwng khoma khe mayang nai arong bai Tripuri dopha aboni dai chwng rokha khenai buno. Te aboni sara o bubagrano je attack khenai tini o Wakhinagar je 14 number ward ni je Mohanpur ni je aboro SDM office o attack khenai rokno 6 ghonta ni bisingo dai phre phre arrest ma khenai are khe aboni porinam. Are khe songram chole nai.